Wel, croeso i chi'n gwasanaeth ni heddiw yma, yn hitha wedi troi yn fis Awst arno ni. Da ni'n falch iawn o'ch croesawu chi, ac yn falch iawn bod chi'n dal i ddilyn ar y fideo fel hyn. Mi rydyn ni yn ystod mis Awst yma yn gobeithio cael nifer o bregethwyr gwadd ato ni, hen ffrindiau, ato ni i ddod i rannu gair Duw hefo ni. A ni'ne yn yr un modd yn falch o gael rhyw hoi bach gwyliau dros dro felly. Rhywbeth dros dro ydy gwyliau, ond mae dda iawn i gael o. Pob newid yn change, medden nhw. Ac mi fyddwn ni'n cael crwydro hwntag yma ac yn mynd i olwg y môr yn ystod yr wythnosau nesaf yma, rhyw fynd a dod felly. Ond mae rwy'n yn rhoi diolch am y cyfnod yma da ni wedi cael yn cynnal trwyddo fo. Cyfnod y clo, cyfnod digon gofidus a phryderus i lawer a llawer o gyfyngiadau wedi gosod arno ni a phethau ddim yn glir ar yn cyfer ni eto cweit ac yn ddigon pryderus eto ynglyn â'r dyfodol. Ond da ni yn mawr obeithio y bydd modd i ni ail ymgynnull mewn rhyw ffordd yn ystod mis Medi yn dilyn yr cyfarwyddyd ar canllawiau ac ati. Ond da ni'n diolch yn fawr iawn bod Gwilym yn dod ato ni heddiw. Nifer helaeth ohonoch chi pawb yn cofio Gwilym Jeffs, sydd wedi fagu yn plith ni yma yn yr Wyddgrug ac wedi bod ar teulu gyd yn aelodau yma yn Bethesda yr Wyddgrug. Ni cofio fo yn tyfu fyny, ni'n cofio ei gariad at yr arglwydd ac yn tyfu mewn gras a doethineb, yn cofio ei fedydd fel oedolyn ac yn cofio ei ymrwymiad i'r arglwydd ac i'w eglwys hefyd. Dyn ni'n diolch yn fawr i Gwilym am baratoi neges ar yn cyfer ni, a themau neges fydd Gorffwys a'r gorffwystra hynny sydd yn well nac unrhyw wyliau herwydd i fod o'n para yn hirach yn orffwystra yn yr arglwydd ei hun. Ac mae o am ddarllen o Mathew pennod 11, wedyn os hoffech chi gael eich Beiblau allan, mi allwch chi ddilyn yr darlleniad. Diolch yn fawr iawn hefyd i Hedd Morgan am roi y fideos yma at ei gilydd yn ogystal. Ac o ddilyn y thema yma o'r ffwystra a chymryd yr iau yna mae Iesu'n ei gynnig i ni, yr iau sydd yn hawdd ei ddwyn ac ymateb i'r cynnig graslon yna mae o'n ei roi i ni. Dewch ataf bawb sy'n flinedig ac yn llwythog ac fe rodda fi o'r ffwystra i chi. Oedd yn meddwl i'n troi at yr emyn a dyn ni wedi chlywed yn cael ei chanu o'r blaen emyn Thomas Jones, Dimbych, o io'r preswylydd mawr y berth, y ffynon fawr o ras a nerth, ronof lef a chliw fy nghwyn, dy iau ath groes, dy sgim ei dwyn. A rhyfeddu fel y mae y Duw mawr yma sydd yn breswylydd y berth, sydd yn galw Moses, sydd yn trefnu achub cenedl yr Israeliad, yn ymostwng ato ni fel unigolion yn Iesu Grist ei fab ac yn cynnig nerth i ni, yn cynnig syched i ni gochwyn amdano, a nerth i ni hefyd i'w ganlyn ef i ddod o dan yr iau ac i gario'r groes yna. Mae Iesu yn gofyn i ni i'w chario ac i'w chodi wrth i ni fod yn ei ganlyn ef. Felly mi glawn ni ganu'r emyn yna ar ddechrau'n hoedfa ac yna mi fydd y cyfan yn wylo Gwilym ac mi gawn ni emyn i gloi hefyd. Ond dwch i ni gael gair bach o weddi a chyflwyno'n hunain a'n gilydd i'r arglwydd fel hyn. A rhoi yn diolch a'n mawl iddo fo.
Ewch i ni weddio. O ddiwein tad, dyn ni'n diolch i ti am gael cyflwyno'n hunain i chdi o'r newydd heddiw yma. Ar ddechrau mis newydd ac yn diolch i ti am dy gynhaliaeth i ni hyd yma arglwydd. Yn diolch i ti am bod na fwy o fynd a dod a phobl yn cael teithio a chael profiadau gwahanol mynd at y môr, cael ymlonyddu yn y fan honno, cael gorffwyso ar wyliau ac ati, cael rhyw hoi bach. Ond dyn ni'n diolch i ti bod i ni o'r ffwystra tragwyddol yno ti dy hun. A bod yr gorffwystra yna yn un raslon, mae ti sydd yn ei chynnig hi i ni, ti sydd yn ei darparu hi i ni, a ti sydd yn ei nerthu ninau i fod yn dal yn gafel ynddi hi. Ac arglwydd, helpa ni wrthrysori hi, helpa ni i'w cheisio hi oherwydd wrth i cheisio hi, yr ydyn ni'n ceisio dy gwmni di, dy heddwch di, a dy holl fendithion i ni yng Nghrist. Cynnal ni felly yr wythnos yma, ac o'r meddyliau yn calonau i ni gael clywed air o'r newydd, ac iddo fod yn berthnasol i'n bywydau ni heddiw, a'r adeg yma rydyn ni'n byw ynddo fo. Mae dy fendith di wedi bod ar Gwilym wrth iddo fo baratoi y fideo yma, ond ydy'n diolch ni ddim llai iddo fo allu gwneud hynny ac i chdi fod wedi i godio i fedru rhannu o'i ddoniau arglwydd ac i fedru rhannu'r doniau hynny clod a gwasanaeth i chdi. Dyn ni'n gofyn dy fendith di fod ar ei fywyd o, bywyd y teulu yn gyfan arglwydd Alys a Nel fach hefyd, ac yn ei bywyd nhw yn rhan o'r eglwys ac yn rhan o'i cymuned yng Nghaerdydd. Dyn ni'n diolch i ti amdanyn nhw arglwydd ac yn gofyn i dy'r bendith fod arnyn nhw ac eith ysbryd fod yn clymu ni at yn gilydd yn un yn dy gariad di dy hun. A dyn ni'n gofyn hyn i gyd yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Helo, Gwilym sy'n yma. Diolch am gael rhannu gair. O'n i jyst eisiau sôn am y thema o orffwys. Ac yn benodol, fel mae dim ond Iesu sy'n gallu cynnig gwir orffwys i ni. A mae gennau jyst 3 pwynt cyflym i rannu
ychydig o adnodau sy'n adnabyddus i ni gyd o Mathew 11. Ond cyn i fi ddechrau, rhywbeth sydd wedi bod yn chwarae ar y meddwl i ydy, dwi'n meddwl faint o weithiau dwi'n edrych ar y calendar, ar yr wythnos neu'r mis ymlaen i, a dwi'n methu credu pa mor brysur mae pethau wedi cael mor fuan. Dwi'n meddwl os ydych chi'r un fath, ydych chi'n edrych ar hyn sydd o'ch blaen chi'n neud, a sut mae bywyd yn gallu bod mor brysur. A dyn ni'n meddwl yn hynny, be dwi angen ydy gwyliau, be dwi angen ydy egwyl, rhyw fath o break o hyn i gyd. Ond hefo'r cyfnod clo, a'r trychineb sydd wedi digwydd o'r salwch yma Covid, mae lot ohoni wedi cael rhyw fath o break gorfodol o'n bywyd o ddydd i ddydd. Ac efallai dyn ni'n dechrau sylweddoli nad ydy egwyl yn ateb y problemau yna i gyd o'n i'n meddwl bydde fo'n neud. Yn aml iawn, mae hyd yn oed gwyliau i ffwr o ryw sefyllfa neu ffwr o amgylchiadau yn bywyd o ddydd i ddydd, wel, dyn nhw ddim yn para am byth, a mae rhaid mynd nôl i fywyd go iawn fel dyn ni'n deud yn y diwedd. A felly, wrth i'r cyfnod clo dechrau newid a dechrau bod pethau'n dechrau agor bach mwy, o'n i'n meddwl bys fo'n gyfle da i edrych ar be mae Iesu'n deud am Gorffwys. Be ydy'r Gorffwys mae o'n gynnig, sut mae'n wahanol i'r byd, a sut mae hynny'n mynd i effeithio arno ni wrth i efallai bywyd go iawn ail ddechrau, ail gydio wrth i'r cyfnod clo ddirwyn i ben. Felly yn Mathew 11, dyn ni'n gweld yn adnodau 25 bod Iesu'n deud hwn. Bryd hynny dyma Iesu'n deud, fy nhad, arglwydd y nefoedd ar ddaear, diolch i ti am guddio'r pethau yma oddi wrth y bobl sy'n meddwl eu bod nhw mor ddoeth a chlyfar, a'i dangos i rai sy'n agored fel plant bach. Ie fy nhad, dyna sy'n dy blesio di. Mae fy nhad wedi rhoi popeth yn fy nofel i. Does neb yn nabod y mab go iawn, ond y tad. A does neb yn nabod y tad go iawn, ond y mab. A rhai hynny mae'r mab wedi dewis i ddangos iddyn nhw. Dewch ata i, bawb sy'n cael eich llethu gan feichiau trwm. A rho fi orffwys i chi. Dewch gyda mi o dan fy iau, mwyn i chi ddysgu gen i. Dwi'n addfwyn ac yn ostyngedig, a chewch chi orffwys. Mae fy iau yn gyfforddus, a dwi ddim yn gosod beichiau trwm ar bobl. Felly, adnodau enwol, dyn ni'n clywed lot ohonyn nhw am Iesu yn gwahodd pawb sy'n yn flinedig, pawb sy'n o dan feichiau trwm i ddod i orffwys ato fo. A 3 pwynt cyflym sydd gennau i rannu hefo chi. Yn gyntaf, dyn ni'n gallu gorffwys yn gras Iesu, o dan i ras o. Yn ail, mae'n cynnig gorffwys sy'n henaid, ac yn drydydd, mae'n cynnig, falle eitha amlwg, ond mae'n cynnig gorffwys i'r rhai sy'n teimlo dan bwysau, i'r rhai sydd wedi blino. Felly, gadewch ni edrych ar y pwynt cyntaf mae'n gyflym, bod Iesu yn cynnig gorffwys i ni drwy'r ras. Felly, cyd-destun ychydig adnodau yma ydy yn ystod yr amser mae Iesu'n siarad, roedd y term yma o iau, bydd y pobl wedi gwybod yn union beth o'n siarad amdano, felly mae iau neu yoke yn Saesneg, dyma oedd y darn o bren oedd yn dal dau anifel fel ich at ei gilydd wrth i nhw dynnu pwysau mawr, wrth i nhw wneud rhyw waith caled. Ond oedd o hefyd yn symbol, a bydde'r dorf mae Iesu'n siarad gyda wedi bod yn ymwybodol o'r ffaith bod o'n golygu dysgeidiaeth athro. Felly os oedd rabai yn dysgu ei ddisgyblion, bydde fo yn ei dysgu nhw ei iau, bydde nhw o dan ei iau o.
hynny ydy ei ddysgeidiaeth, ei ffordd fo o fyw. A felly wrth i Iesu siarad fan hyn am ei iau o, am ei yoke o, mae o'n sôn am ei ddysgeidiaeth. Felly pam bod Iesu'n gwneud pwynt bod ei iau o'n gyfforddus, bod o ddim yn gosod beichiau trwm ar bobl. Oherwydd mae hwn yn gwbl groes ac y gwrthwyneb i be oedd arbenigwyr y gyfraith, y Phariseaid a'r Sadduseaid, wedi rhoi ar bobl Israel. Byddai y dorf neu'r bobl oedd Iesu'n siarad gyda yn ymwybodol bod y Phariseaid yn troi cyfraith Duw, yn adio pethau, yn ychwanegu ato fo, ac yn gwneud o mor gymleth a mor anodd i bobl ddod at Dduw, fel bod o'n iau trwm ofnadwy. Oedd y gofynion yn aruthrol o fawr ar bobl Israel, i wybod pryd a be i wneud yn iawn mwyn gallu dod i fewn i'r deml hyd yn oed, mwyn gallu dod o flaen Duw. Ond mae Iesu'n dod i chwildroi hynny. Mae o'n dod i droi pethau ar ei ben, a mae'n dweud bod na ffordd rwan trwy Iesu i ddod at Duw. Os ydych chi wedi cael plant bach yn y teulu, ydych chi'n ymwybodol iawn nad oes angen iddyn nhw wneud dim byd i chi caru nhw. Mae Nel gyda ni bellach yn 8 mis oed. Di ddim hyd yn oed yn cropian, di ddim yn siarad, di ddim yn ychwanegu at fawr o sgyrsiau na dim byd sy'n mynd ymlaen. Ond mae'r cariad bod ni fel rhieni yn teimlo tuag ati hi yn aruthrol. Dim di wneud dim byd i heiddio, a dwi'n yn disgwyl iddi wneud dim byd chwaith. Dwi jyst yn mwynhau bod gyda hi ac isio bod gyda hi. A dwi'n meddwl weithiau, dyn ni'n gymlethu fel mae'n perthynas ni efo Duw, neu fel mae Duw isio ein perthynas ni fod. Dyn ni yn aml ddim efallai fel mae'r Phariseaid yn neud yn rhoi rheolau ar ein hunain, ond mi ydyn ni yn aml yn meddwl bod rhaid i ni wneud neu dilyn rhyw ddefodau cyn gallu dod at Dduw. Efallai bod ni'n credu bod rhaid i ni fod yn capel mwyn gallu gweddio, neu bod ni angen gwneud yn hyn a'r llall gyntaf, neu ymddwyn y ffordd yma, neu bod yn rhyw berson penodol cyn bydd Duw yn hapus efo ni, neu eisiau ni ddod ato fo. Ond dwi ddim yn disgwyl i Nel bach llenwi ffurflen gais neu i fod mewn lle penodol cyn gallu dod ata i fel rhiant. In fact, dwi wrth fy modd pan mae jyst yn bablo, dwi'n yn dall beth mae'n dweud, ond jyst gallu bod yn ei chwmni hi. A dwi'n meddwl na dyna fel mae Duw yn teimlo tuag ata ni. Dio ddim ots lle ydyn ni arni, os dyn ni'n credu yn hollol yn bopeth mewn ddeud, neu os dyn ni jyst yn dechrau ffeindio pethau allan. Mae o eisiau ni fod yn gwario amser yn ei gwmni, yn gweddio hefo fo wrth i fynd trwy'n dydd, yn troi ato fo mewn amseroedd da a mewn amseroedd tywyll. Mae Duw eisiau'r perthynas yna gyda ni. A mae Iesu'n gwneud yn glir fod ei ddysgeidiaeth bod be mae o yn dweud wrthyn ni yn gyfforddus, bod ei iau o ddim yn faich trwm. Hynny ydy, mae Iesu sy'n gwneud y ffordd i ni ddod at Duw. Dio'n ddim byd ohonyn ni. Dyn ni methu heiddi y fraint yna? Ydyn ni methu ennill yr hawl o nerth yn hunain i fod mewn perthynas efo Duw? Mae'n rhywbeth sydd wedi ennill dros dyn ni trwy Iesu. Dyn ni'n credu, fel Cristnogion, bod Iesu wedi ennill yr hawl i ni fod mewn perthynas efo Duw. Fod ei fywyd perffaith o, bod ei farwolaeth ar y groes yn talu pris sy'n pechod ni, a bod ei atgyfodiad, fo yn trechu marwolaeth unwaith ag am byth, yn dyna'r ffordd, trwy gredu yn Iesu, dyna'r ffordd dyn ni'n dod i fod mewn perthynas gyda Duw. Dyn ni'n cofio dydam bod Iesu ar y groes wedi dweud gorffennwyd. A pan fo'n deud gorffennwyd, dyna oedd o. O fo'n olygu hefyd. Mae'r gwaith wedi ei orffen. A dyna oedd gwaith mawr Iesu. Fo sydd wedi gwneud y ffordd, fo sydd wedi byw bywyd perffaith. Trwyddo fo, trwy gredu yn y fo, ydyn ni'n gallu dod i nabod Duw.
A felly, mae angen i ni gofio bod ni yn gorffwys yn gras Iesu. Dyn ni methu ennill drwy unrhyw heiddiant o'n ni'n hunain y fraint yna o gael nabod Duw. Iesu sydd wedi ennill yr hawl drosto ni. A dyn ni yn gorffwyso yn y gras yna sydd wedi estyn tuag ato ni. Ond dwi'n meddwl mae be mae Iesu'n sôn am fan hyn yn gallu bod yn fwy eang na hynny hefyd. Yn amlwg yn y cyd-destun mae'n sôn am y Phariseaid. Ond dwi'n meddwl, a dyma sy'n dod yn eto ar ail bwynt, bod Iesu'n cynnig gorffwys i'n henaid ni hefyd. O'n i'n sôn ar y dechrau, fel mae bywyd yn gallu bod mor brysur. Mae pethau'n gallu dod o nunlle. Dyn ni'n teimlo fel bod ni'n rhithro o'r gwmpas mor aml a bod ni'n just about yn dal ati i padlo. Ond dwi'n credu'n gryf na un o motivations mwyaf ni i fod yn trio dal hi bob man, un o'r rhesymau bod ni mwyaf prysur efallai a mwyaf blinedig, ydy oherwydd yn bod ni'n trio plesio pobl eraill, neu bod ni'n trio cystadlu hefo pobl eraill. A mae hyn yn symptom o'n blaenoriaethau ni yn y lle anghywir, oherwydd mae Iesu'n gwneud yn glir bod yna flaenoriaethau gwahanol i'r byd o'n cwmpas ni. Enghraifft, efallai bod y byd yn dweud wrthyn ni drwy y bombardment o adverts ar y teledu, bod angen i ni gael hwn ar hwn neu'r peth ar peth i fod yn hapus. A felly dyn ni'n brysio, efallai yn gwaith, dyn ni'n brysio yn ein bywydau i fetru cyrraedd y nod o gael yr hwn ar hwn neu'r peth ar peth sy'n mynd i wneud ni'n hapus. Ac unwaith dyn ni hefo hynny, fedrwn ni orffwyso. Ond myth ydy hwnna, wrth gwrs. Dyn ni byw mewn byd lle, yn wedig yn y byd gorllewinol, lle does na ddim diwedd ar teclynnau neu ceir neu dillad neu pethau diweddara gallwn ni gael. A fyddwn ni byth yn hapus os mai dyna yw ein blaenoriaeth ni. Achos mae Iesu'n dod a set gwahanol o flaenoriaethau. Wrth sôn am ffrwyth yr ysbryd, mae Iesu'n gwneud yn glir, mae cariad ydy'r pethau pwysica, heddwch. Ac yr holl ffrwyth mae'n sôn amdano yn Effesiaid. Dyn ni ddim i fod yn ceisio ennill stwff fel y byd, neu cael mwy o bres. Dyn ni ddim angen bod yn rhithro o'r gwmpas i gystadlu hefo'r pobl o'n gwmpas ni, neu i gredu'r advert sy'n dweud na dyna sy'n mynd i wneud ni'n hapus. Ddaw dim a hynny a gorffwys sy'n henaid. Dyn ni'n sôn yn aml am rhotio gyda Duw. Ac os mae dyna y pace mae Duw yn mynd arni, os mae Duw yn cerdded, a dyn ni fod i bod yn rhotio gyda fo, wel, does na'm dipen i ni fod yn rhedeg o'i flaen o, neu'n rhithro o'r gwmpas, i trio wneud hynna'r llall, dal i bobman. Mae angen i ni feddwl be mae Duw yn galw fi i fod, lle mae o'n galw fi i fod. Dyma sy'n mynd i fod y flaenoriaeth i. Mae cariad yn rhywbeth sy'n cymryd amser. Mae perthynas yn rhywbeth sy'n cymryd amser i'w fagu. Does dim brysio ar cariad. Ac felly os mae'r peth pwysica mae Duw yn deud ydy i ni garu eraill, ydy ni garu fo, mae rhaid ni fod yn barod investio ein hamser i wneud hynny. A mae hynny'n mynd i olygu efallai y berthu mewn elfennau eraill o'n bywydau. Ond mae'n rhywbeth mae Iesu'n galw ni wneud mwyn fod yn gwbl groes i'r byd ac mwyn byw iddo fo. Felly mae Iesu'n cynnig gorffwys sy'n henaid i ffwr o prysurdeb a materoliaeth y byd. Dyn ni'n gallu camu ffwrdd o hynny ac edrych ar y pethau sy'n wir yn cyfri a blaenoriaethau Crist. Ac yn drydydd, efallai bod yn bwynt rili amlwg, ond mae Iesu'n cynnig gorffwys i rai sy'n flinedig. Mae'n deud, dewch ata i, bawb sy'n cael eich llethu gan feichiau trwm. Dwi'n addwyn ac yn ostynedig. Dwi'n meddwl weithiau bod ni'n ofn i ddod ger bron
Iesu. Dyn ni'n rhy ofn i droi ato fo mewn gweddi, neu pen mae pethau'n anodd, neu pen dyn ni'n teimlo bod ni wedi mesio fyny. Wel, i ni sydd wedi blino, i ni sy'n neud pethau'n ron o hyd, i ni sydd ddim yn sorted, mae Iesu wedi dod. I ni mae o'n cynnig gorffwys. Os ydych chi'n teimlo fel mae pethau yn ormod, os ydych chi'n teimlo fel ydych chi'n cael eich llethu gan amgylchiadau o'ch cwmpas chi, mae Iesu'n dweud, dewch ata i. A sylwch, mae'n dweud, dwi'n addfwyn ac yn ostyngedig. Mor aml, dyn ni'n meddwl am Dduw, a dyn ni'n meddwl bod o fel rhyw tad sydd wedi siomi ynddo ni, neu sy'n flin hefo ni, neu sy'n twtian arno ni o ryw gonol stafell, neu o ryw pilpid uchel i fyny. Ond ddim dyna fel mae Iesu yn deud ydi o. Mae'n deud bod o'n addfwyn, bod o'n ostyngedig. A dyma sut mae Iesu yn trin ni gyda addfwynder. Felly, i le neu at bwyd yn ei mynd i gael yn gorffwys. Mae Iesu'n neud o'n glir, dim ond fo sy'n gallu cynnig gwir orffwys i ni, gorffwys sy'n para, gorffwys sy'n ddim yn ddibynnol ar pa mor dda neu be dyn ni di wneud neu pa mor weithgar dyn ni di bod. Ydyn ni'n teimlo yn drwmlwythog, ydyn ni'n teimlo fel dyn ni o dan rhyw pressure mawr. Wel, mae Iesu yn gwahodd ni i ddod ato fo. Dyn ni yn y lle cywir. Mae o'n deud fod o'n rhoi ffordd o fyw sydd yn ffitio, y ffordd o fyw sydd yn gyfforddus. Ydyn ni'n mynd i gymryd y gwahoddiad yna, a ydyn ni'n mynd i orffwys yn Iesu, ac yn be mae o wedi wneud. Dewch ni weddio. Ia, Dduw Dad, ni'n diolch i ti bod ti yn gosod iau cyfforddus a ddim yn gosod beichiau trwm ar dy bobl di. A Dduw, dyn ni'n cyfaddef bod ni yn aml yn trio gweithio yn galed i ennill dy gariad di. Dduw, dyn ni'n disgyn fewn i'r trap fel y fy Phariseaid yn meddwl o feddwl bod y gyd yn ddibynnol arno ni a be dyn ni'n gallu wneud. Ond Dduw, diolch bod ti yn estyn dy ras ato ni. Mae dim ond ti sy'n berffaith. Mae ti sy'n wedi wneud y ffordd i ni ddod at y tad. A felly Dduw, ni'n gofyn wedi helpu ni gael ffydd yn beth ti wedi wneud a wneud i ddysgu ni orffwys ynddo ti. I beitio ag trio ffeindio gorffwys yn y byd a'i bethau sy'n ffals, ond ynddo ti Dduw. Ac Dduw, ni'n gwyddio dros yn heglwys a'n ffrindiau yn teuluoedd yn ystod popeth sy'n mynd ymlaen hefo'r salwch yma. Ni'n gwyddio am iachad, ac Dduw, ni'n gwyddio bydd ydy'n cadw ni'n saff drwy'r cyfnod yma. Ni'n gwyddio hyn i gyd, oherwydd bod ti yn Dduw da sy'n caru ni a sy'n isio'r gorau dros ni. Amen. Thank you.
Ysgwyl y